Tekitämme aerosoleja enda ümber igal hetkel, hingates, rääkides ja köhides. Aerosool koosneb õhust ja pisikestest süljepiiskadest, mis võivad sisaldada viirusosakesi. Maskiga hoiame oma aerosoolid endale. Oma mask aga ei kaitse meid täielikult teiste aerosoolide eest. Seega on oluline, et me kõik annaksime maski. Juba üks maskita inimene seab ohtu kõik ta ümbritsevad kaaslased. Maskita inimese aerosoolid satuvad teise inimese maskile, silmadele, ihule ja seetõttu võib ta haigestuda. Kuidas maski õigesti kasutada? Mask on hingamistede katmiseks. Hoiame maski alati ees, ka siis, kui räägime telefoniga, vahetame ühistransporti või vestleme kaaslastega. Enne maski ettepanemist puhastame käed. Hoolitseme, et alati oleksid kaetud lisaks suule ka nina ja lõug. Kohendame või eemaldame maski vaid kinnituspaeltest. Pärast maski eemaldamist puhastame kohe oma käed, sest mask on kattunud pisikutega. Kanname kõik maski seni, kuni suur osa meist on vaktsineeritud ja haigestumise risk on taas madal. Niimoodi saame tagasi vabadusi kokku saada ja seltsielu elada.